Noa lawng chu a pil do do a ti ziek Bible-a um thak nawh. Tui chun sang do an sang po a, Noa lawng chun sang pei el a nih. Pathien ropui raw se. Vawizana ringtuhai hi khawvel harsatna tuipui le beidongnahai mi chim buoi hlak sien la, thlemtu Setan ieng ang hrat sien la khawm, Krista ringna lawnga chuongtuhai chu Lalpan a dawm kang do do lem hlak a nih. Amen. Sawl i chim buoi Lalpan a phal nawh. Pathien ropui raw se. Amen. Vawizana ei ram ei Kristien ei mi mi hriet chieng a sien la ka nuom a nih. An kang do do a ni kha. Sawlna chim phak naw hrim hrim. Muvanlai iengin ringtu nun hi ei hlim tla chu hnuoia inleng vel sien la khawm a tina. Ei hringna chu van sanga leng a ni, suol suklum thei lo, Lalpan a mi dawm sang a tina. Ei hlim thla hi hnuoia inleng vel sien la khawm, ei hringna chu van sanga Lalpan a mi dawm sang pek a. Suol suklum thei lo ding Lalpan a mi thuoi kai a nih. Hallelujah! Lalpa ropui tha raw se. Vawizanin ringtu ei nina hi mi hin hmu hai sien la. Chu pa i ti le, chu pa ieng khat leia la thlu thei, chuhai ti leia la boral thei. A buoithlak ta lo. Artist kha thuhril zoa hla sak ding pa, nunghak pa a lo um a. A puonbil kara hin darthlalang a sie hieng hin. Chu chu thuhril zo char hla sak ding lei khan la make up ta char char a ni kha. Hei, ha Lalpan ropuina chang raw se kan ti zat khan ang nala hieng hin. Hallelujah hung ti hlak hieng hin. A va khaw naw thei de aw. A ngai mani ngai naw am ka hriet, an nala hieng hin maw hieng hin. Tlangvalhai hi maw, nunghak hmelṭha, hmelṭha hi ina zawng ngai naw ro, biekina khawm zawng ngai naw ro. Aw, lam tung ei zawng an fuk tak a nih. An powder-in nal kha a tlan khan hung sawp fai ta maw. Hmelṭha an lang hlak an tin naw. Incheina chi sari, incheina chi 19 nen ti kha te. Nerin ning vek vawk an ang nala hieng a se lum tu nawm takin maw. A sen an ang zo nawk a, a var an nal nawk a, hieng fai cham bar zo chaw nawm takin. A duk an ang nal nawk lem lem hi chu che. Khe. Chu chu hin Fair and Lovely an ang nal nawk a, chu zoa a puthat an nal nawk a, puthat zoa a sen tawt an nal nawk a. Hmul an chep kuoi hieng hin. Hnuoi tieng nal chikim. Kawng a invaruol mit meng an hoi el a nih. Rusur an ti. Ana, ei sak hmelhai hin Lal Krista mi hmu hai sien la. John Robert hi Lalpan a mi zapui naw le, ka nina ang anga mi pawmtu Lalpa hi. Mi dungin sangin a mi lo siem ve naw a. Pumlen a mi lo siem ve naw a. Min dintun ka nina anga mi siemtu anga mi dit danin kei khawm Lalpa ta dingin inzakpui lovin ka ngir suok ve. Hmel mawi mawi naw khawm an na. Vawizan chu hla sak dingin a hang innal deu khawm ngai ta. Hang ngir ṭha deu ei ta, ieng ta hieng. A snarin ṭha hieng hin. Thlarau um ta lo maw. Kha sawl um an chu te. En sawl a um el. Inkhawmpuihai khawm kan ning an pil chu te. Inkhawmpui fe member ei lo. A tam ei lo. Inkhawmpui zata sport hang nei khawm kui ban ro. Chu inkhawmpuia chun Pathien thu ei ngaithlak ding a, speaker ei pastor pan thu hril ding a na, thlarau a inṭhang nekin sport-a inṭhang ei tum khawm hi ni. Kohran an ta naw ni hi chu. A ieng agenda dam a ni, mi thiem an tam do do a, thlarau ei hnuoi sir thla do do a. Ban chi a nih. Pathien inṭhang ta lo. Inkhawmpuitu a vel chei tam i member ti vat. Piengthar iengzam, record list member ei tam ti um ta lo a nih. Vawizan khawmin piengthar chieng lo, iemin zatin um sien la tu khawmin. Hremhmun ai lak ding tam tak an um a nih. Sandamna chieng lo. Beidong um tak le hun raw se ka thupui ang lut ka tih. Mi inthieng an ti ka hriet a nih. In sawng chite bawl ei ta ta. An bawl hrim a. Ana pasal hi pasal fel tak chu ning a tih. Tulai papui ni hai sien la chu to ro. An dik naw ding a nih. Nang i nu i hi pa hi i dit ning a tih. Hmangai ning a tih ti ngai ta rukin. I star ning a tih ti ngai ta. Rawtpui to to hlak ei tih. Ana chu a pasal hin chu a bawlpui tak tlat el. Ieng lei, a nuhmei mi zie hriet a, a nuhmei hienga uirel ding chi a ni ti a hriet chieng lei hin, a nuhmei thu chu a zawm ta tlat a nih. Pathien ropui raw se. Amen. Nupa inhmu lo, insung chu sawl an um el. Ning intel an um. Nupa inhmu thei ṭhak lo. Thik thu si deu el. Khuo khata camp kan nei lai. Revival a tla, hallelujah, amen ta hieng. Pulpit-a hnungin ka ṭum thla. Mi ṭhalai ruol hung lam tuk tuk a camp nei lai khan. Nupui pa kha hung lam a, ka kawl hlim em em, pu ka lawm an ta, ka kut ang chela. Lawm ta lo mi kua ṭha pel lai khan. A pasal khan nau lo puok tuol ang tukin mi lo thlir zing kha lo na. A zan nawk voi khat khawm a hun khawm ta na ka um suok chu nu chu. Ana iem an tel a ta. Speaker pa kawla lam dan khan dik naw ni ti ni chu. Chu mei mei a nuhmeihai lo thik ti pawl khan um an chu ti. Thik thu se deu el pat pa le an ka chu. A nuhmei kha. Hei, tu mana i ngaituo. Ka hma tieng fe ro ta. A hma tieng a fe nawk a nuhmei kha. A fe hrat deu, tu pa mana i zuk hnawt. Ka kawl hung ro ta, an khangpui nawk a. A tawpa tu mana i zuk ngaituo chu ta tawpa nuhmei a puok hlawn an tin naw. Chuong lo lo thik thu si ku chun um tho. Hmawk chun um aw. Nuhmei hi lungsiet um tak tak. Vuok, arbawng vuok khawng taka vuok khawng dinga Lalpain nuhmei a siem an nawh. Pasalhai sukmawitu ding le ei kaiza vengtu dinga Lalpan nuhmei a mi pek ei na. In i vuok khawng dinga Lalpan a pek che an naw nih. Chi ten sul i hlap fu pal inla chu an ni ve ta nih nuhmei ku. Si awl deu el an nih. Ana chun over nawk thei ta la ṭhen ni chu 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 chu. Thaibawi bung 1 chang 10-a mi lo tiem vat ka tih. Pat pa lem chu Thaibawi hle nih. A mangin voi khat chu sai a hmu a. Ka ruol a voi sana ka sai hmu kha a. A nuhmeiin tapsaka inthawkin sai naw kha sakawr a ni kha hung ti e, sakawr a ni e ta. A manga khawm thuneina nei zo lo chu. Manga zuk thleng zai. Ang Thaibawi tak tak khawm um ve thei tho. Sunam nuhai nupa inkar hi Lalpa siehlaw welcome-na zawnga chanchin ṭha lak lutna kawng an inthuruol a, Pathien ropui raw se. Pathien rama hin inthuruol inla, a va poimaw ngei de. Lalpa rama nupa inthuruol insung baka khawvela inhawi a um ṭhak naw. Chu baka nun inhawi a um naw. Pa nu le lem kha chu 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 missionary bek a hlaw a. A ṭhalai cher sung chu zu dawn lo, innei ta ka nghei pei ding ti pi chu. A nghei reng a, an hang innei a, nau an hang nei khan pasal kha ka tan hnel tak, zu zuk dawn. Nau te kar an nuhmei pasal inṭhe harsa an ti ta te, nau hmangaina an sang an thuk ta sia. Pasal chu an var ve. A nuhmei chun naute nu le hang fe a, zu dawn naw ka ni tin naw innei lai khan ta hang ti le, a pasal a bek a lo hnek a. Missionary bek a hlaw nghal a nih. Nuhmei kunin fe tel kawng khat chu Eden-a inthawka hlem ṭhang khan na, hlem hlem ding um el. An ngaizawng han an va leng a, i aw, ka ngai em che ka hung inruiin an lo ta. An va ti ku chu. Anni lak chun, aw, a mi ngai em an ruiin an ti nawk a. An ngai em che an dawn an naw duan dawn a ni kha. Ngai le a zu inrui ka hriet ngai naw. An ngai le naw. An ngai le che van ni ṭhak naw. Mi tam takin an thaw suol rawp hlak. Nunghak tam takin tlangval an ring zo deu an ti hai khawm an bel suol rawp hlak a. Tlangval tam takin nunghak an ring zo deu hai khawm an bel suol rawp hlak reng a nih. Mi thli thlakna chau a nih. I van, i kut suk thlaler arsi ka thlir chang mihriem iem a na i hriet si naw. Vana nang lo chu tum ka dit an um le. Hnuoi rama ka dit hai hlak chun hmusitna le deusawna. Ei hmangai ei ring zo hai khawm mi lo kop nawk a. Hmangai taka ei ngai hai khawm lungruol sukna tu chau an ni nawk a. Vana nang lo chu tum ka dit an um a. Hnuoi nang lo chu tum ka dit an um de. Lalpa nang hi a nih. Chanchin ṭha naw chu damna um naw ni ti hi Lalpan a mi hung hril hriet an ta chu. Pathien ropui raw se. Amen. Ka ṭhalai chanpui hai Lalpa naw hin damna um ṭhak naw ni. Krista naw chun hadamna um naw ni. Sunam nuhai nupa kar khawm hi Lalpa naw hin damna um naw an ti an hriet leiin Lalpa in ding an bawl pek a. Chu Lalpa chun damna um an ti an hriet khan leiin in an bawl a nih. Pathien ropui raw se. Amen. An papui pa inkhawm a tei ma chu an nupui nu a tha bo ta lo ti hai dam chu, khia, an hme naw. An nupui nu lam a lam a chun papui pa inkhawm ngai le ti chun hme naw ta lo. Nu a lam chun pa khawm lam raw se. Pa a lam chun nu khawm lam raw se. An nu, an papui pa chu secretary na chu, nupui nu chu mi dem a pei ta lo hon til. Khang khan hme naw ni chu. Chu chu lei chun ringtuhai hi chanchin ṭha nupa lungruol taka tlan hi a va poimaw ngei de. Tlan pur pur ka ti, hril nuom a tam ta lo. Leiin chun hi chanchin ṭha baka hlu um naw. Hi far pakhat kan nei a, keini kan unu hi. Ana chu mawla chu a pasal khi upa ni bawk. Ana chu a pasalin a hmangai em, i mawl taluo khawm a ti ngai. A mawl zie hriet leiin a pasalin a nei a. A mawlna kha la ama a pasal khan a hmu nuom naw. Hmangainain iengkim kha hmu ṭha vawng. Mi tam tak an nuhmeihai an hmawl a, an hmusit el. An pasalhai mi pa i ni naw le, mi laiin kap kan pa ku in tan dem nawk el. Chuong ding chu Kristien sungkuo dinhmun a ni naw nih. Mani mohai sak le tlanga dem per pur. Mani tarpihai dem per pur ti hai chu ringtu umzie a ni naw. A ṭhatna lai, a sietna lai siem ṭhatu dinga Lalpan nang le kei hi a min din ei ni si a. Pathien ropui raw se. Hla siemtun, nang chu i tling naw, kir rawh, ti hrim hrim ma um naw ti a. Krista fetuhai nang chu i tling naw ni, i mawl taluo, i suol, i uire, nau i that, indik naw, i porche taluo ti hrim hrim Lalpa hin a um ve ngai naw. Ama chun damna um vawng a nih, Pathien ropui raw se. Amen. Sunamnuhai insung e suolna chi tinreng khawm an lo nei thei a nih, mi hriet naw. Amiruokchu Pathien mi hin tlungna tlak a pawm tlat el a nih. Vawizanin misuol in a Lalpa tlung nuom an nawm. Ṭha intihai a tlung ve ngai naw a. Fel intihai a tlung ve ngai naw a. Lalpa, kei hieng khawm ka ni naw tihai insunga Lalpa tlung hlak a nih. Pathien ropui raw se. Amen. Hi lawm um el ka farnu ku hi. Tulai chu a changkang telin sap ṭawnga thuziek a tam ta hi. Ang ena hi sap ṭawng umna ta po ka chu, hi chu ngai naw ni e ta si. Thla tam pei la ne. Ka mawl a nih, a ti khawm an tlang tho a mawla chu. Vawisun an tawk chu kan withdraw ding hang ti tum kha, kan ro ut nghal ni raw se ta hang tum. In ro ut ro aw. Secretary an kin ro ut in la ne lang ni ri kin naw le. Ana chu. Nei za tum. I tu papa Bible hung inchuk a tun chu. Hung graduate ta ti tum kha ti thei ta lo, ka kawl an chung a na, a pasal ka khel a. A hung ro zut pha pha le bawi a ta. Ei lawm dim ta, a pasal in le ro zut chu ti ta. Hienga lukhum an khum kha ti naw pei. Ana chu i mawl taluo khawm a ti tum naw hrim hrim. Hmangaina khan a nuhmei kha en tlat a nih. Lalpan nuhmei ṭha tak a pek a nih ti an hriet a. Mawl sien la khawm hmangai ding nuhmei a pek a nih ti a hmu a nih. Vuok khawng dinga pek a ni naw. Rau khawng dinga pek a ni naw. Chu chu ni. Nupa kar chu an hoi awm maw. Nupa khawvela inhoi tak. A hnuk neina tak chu. Nuhai, ei pasalhai inthawkin hmangaina lak tum naw ro. Ka pasal mi hmangai sien la, mi duot sien la i ti chun insunga buoi ding. Pahai, ka nuhmei mi hmangai sien la, mi duot sien la in ti chun in insunga buoi ding. Ieng lei? I nuhmeiin mi hmangai sien la i ti a, i lungrila i ti ang khan i nuhmei um naw phat i lungril a na hlak ding. Nuhai khawm chuong tho chu. Chuong nek chun ka nuhmei hi hmangai ka bat a nih, ka pasal hi hmangai ka bat a nih ti inla. Miin hmangai a bat an nei chun, ieng angin uire sien la khawm hmangai kha a bat tlat lei khan, hmangaina khan ngaidamna um ta pei a nih. Hrietthiemna khawm ta pei a nih. Pathien ropui raw se. Amen. Chuong baka insung inhoi khawvel um naw. Sunamnuhai nupa hi ṭha tak chu an nih. Hun raw se, nuhmei nei ka hoi deu tak hril sei ta naw ka tih. Chuong an um lai chun Pathien mi chun, ieng am ei thaw pek ding hieng lawm lama mi ditsak a ti laiin, hril sawt ka tang ka tih. A suokpa Gehazi chun, Pu, tar an ni ta, nau pasal an la nei le ti chu. Chuong an hung ko rawh ta, an inbawl pekna chun Pathien mi chu a zal ta a, Pathien mi chu a um a, kawtkhara chun Sunamnu chu a hung ngir ta. Hi hun a hung inkher nawk huna hin nau lo pawm tang ei tih ti ta. Pu, mi hlem naw rawh ti. Ana chu kha kum a hung inher nawk khan nau a lo pawm a. Chu naupangte chu a pahai bu vuokna chun a va fe a. Nisa inding lai chen a hung puitling, hung puitling pei chun a pahai bu vuokna va fe chun, nisa inding chen a um chun, a um lai chun, chu naupangte chun ka lu, ka lu tiin a khek ta lawng lawng a, lu na ta. A pa chun a suokpa kuoma, a nu kuoma hang thak rawh ta. A nu kuoma hang thak chun, nisa inding chen kha a nu elpui an ṭhung a, naupang chu a thi ta el a ni chu. An hni lo malsawmna Lalpan a pek a, petu chun chu naute chu a lak pek nawk el ta. Mak tak el a nih. Sunam nu chun a suok a pasal kuoma, suok pakhat le sabengtung mi hung tir pek rawh. Pathien mi kuoma ka va fe a, ka va tlan a, ka hung kir nawk vatna dingin a ta. A pasal chun vawisun kher kher ieng ti am, thla thar khawm chawlni khawm ni lo a ta. A pa nuhmei chun ṭha tho de a nih ti chu. An fe ta. A pasal kuoma. A nau a thi char chun a nau chu a pawm ta. Pathien mi ina chun an zal a. An zal chau a ni nawh. Petu pa kuom tieng, Pathien mi kuom tieng an fe a tum ta ni chu. Pathien ropui raw se. Amen. Vawisun ringtuhai, Lalpa nau malsawmna pek a, pasal malsawmna, nuhmei malsawmna pek a, tangka malsawmna, hriselna malsawmna mi pek haiin, mi ṭinsan nawk hlak sien la khawm, mi petu kuom tiengin kir chang hri la hi kan nuom tak zet a nih. Pathien ropuina chang raw se. Amen. Hi Sunam nu hi petu kuom tieng kir ta veng veng. Ka va tlan a, ka hung kir nawk vat thei ding a ti. Lampuia fe lai chun, Pathien mi chun Karmel tlanga tukin lo hmu a. En tam sawt taka Sunam nu khan nawm an. Tuin ama tuok dingin tlan la, nang i dam de maw, i pasal kha dam de maw, naupang kha dam de maw lo va ti rawh ti chu. Pa nu lo chun dam e. A nau a thi ni si, dam e, lo ti tlat. Ieng lei, nau thi zing si a dam e ti chu ṭawngin ve ta va hawi de. Petu tieng, hringna neitu petu tieng en chun a nau kha thi naw nih. Mithi lai inthawka kei tho nawk thei hre chiengtu Sunam nu kha a nei tlat a nih. Sunam nu khan Pathien kha nei tlat a nih. An dam an nawm. Nau kha lo thi sien la khawm insung chawk buoitu kha a um ta naw lei khan an dam an nawm. Lo dam sien la khawm an dam an nawm. Krista khan damna um vawng an nawm. Lalpa hmu chiengtuhai chun iengkima hin dam e an ti thei ta ni chu. Pathien ropui raw se. Amen. Iengkima hin lungawi theina an nei ta vawng a nih. Dam e an ti thei tlat a nih. An dam an nawm a dik chu. An sakhmelhai khan damna an hmu a. I sing mit hung sem dar rawh, i zawlaidi mit mengin an ti a. Krista sing mit khan sem dar a, zawlaidi mit mengin hmelma doralhai ta dingin hmangaina sing mit an sem dar hlak a ni chu. Hla siemtu'n a ti kha ṭha ka ti bek bek a. Lai chun vawisun ringtuhai, nang i dam de maw, i pasal kha dam de maw? A poimaw te, i dam chiam. Piengthar loin um um in ta khang khan lungphu chawlin thing in ta. Heart fail in. Jeremy bung 9 chang 21-a chun, thina chu ei tukverhai chun a hung lut a. Ei in ropuiin a hung lut a tiin. Sapan heart fail an ta, an thi thut thut ei ti. Bible-in a hril hrim a nih. Hieng ka fe lai thina hin hung chun kan tuok, a mi man chun ka thi tawp a nih. Cancer nghak naw ro, accident nghak naw ro. Thina hi Lalpan a sie hrim um a nih. I insung a lut a ta man el ding che. Lungphu chawla thi thut thut. Setan lak chun i piengthar hmain i thi dan ding a ngaituo nawk ngat ngat ding si a. Tu hi a nih, ngaituo hun chu a nih. Inzawng hun chu a nih. Buoipui hun chu a nih. Chuleiin chun vawisun hin Lalpa kuoma Sunam nu chu a nau thina leiin Pathien kuom tieng a fe a nih. I nau thlarau damnawna lei khan Lalpa kuoma fepui ve rawh. I ruolnu thlarau damnawna kha Lalpa kuoma fepui ve la. I nuhmei, i pasal damnawna kha Lalpa kuoma fepui ve rawh. Damna Lalpan lo pêng a tih vawisun hin. Lalpa kuoma fe rawh. Damna lo pêng a tih. Pathienin lo pêk ding a nih. Chuleiin chun vawisun nang i dam de maw, i pasal kha dam de maw, dam e. Sungkuo tinin, nauhai nuhmeihai thina an lo tuok khawmin, thlarau a dam a nih ti hi Lalpa kuoma mihai hmabul ei puong ve ngam thei dingin dam e ti hi. Huoisen taka dam lai ni thlaler en vak sung ei ti ngam ve thei dingin Lalpan ei renga chan seng thu mal mi sawm thar pek raw se. Amen. Pathien kuoma dik ṭawngṭai ka tih. Kan lawm tak zet che Lal Isu, kan lawm che a nih. I hming inpakin ropuina chang thar la. Amen. Sung le kuo dama lo la umhai hin inhmangai dil dila leng ding ni aw tak. Vadung hnara tui kha a tlum a suok naw a, pakhat kan dawn a. Lal Isu, i hnaka thisena tui hung suok dawntu le damna changtuhai iem a ti a hran kan dawn bik. Amen. A hran kan dawn thei naw. Inremna kan dawn ding a nih. Hmangaina hung suok a, inremna hung suok a. Palai bawngte thlarau sinthaw hung suok a kan ti kan hriet a nih. Lal Isu, chu palai bawngte thlarau sinthaw chun, aw, kan unaunu sungkuo maksanhai kuoma nangin lar thar la. Amen. An ta dingin ka ṭawngṭai a nih. An ko ni chen nang muong naw la. An ngai ni chen nang muong naw la. Ṭap an ṭul un ṭappuitu dingin Thlarau Thienghlim nangin ṭappui hlak ding ka ngen che. Amen. Lal Isu, chu ding chun ka ngen che a nih. Amen. An unu naunu, an pi an nu, an sangnu an ngaituo changin, a sawl hnung an ngaituo changin, Lalpa, an ṭap thlawk thlawk ni um chang um a tih. Biekin an khawm chang khawmin an unu, an ṭhungnahai dam, an lungril an ngaituo changin an mitthli huoina ni um ve hlak a tih. Chuonga khawm chun thlamuongtu an ngai che a nih. Thlathlam naw rawh aw Pa, vawisanin ka ṭawngṭai pek a nih. Harsatna dinhmuna sakeibakneipu le mei hmaa zam ngai lo Lalnun Krista kan nei che a. Harsatna hmuna hmel inlang hlak Lalpa kan nei che a. Hallelujah. Aw, sungkuo insunghaiin an beidongna karin nangin chawm lut la. Thlamuongna pe ding chein. Hallelujah. Hallelujah. Sawmin ka ṭawngṭai pek a nih. Hallelujah. Hallelujah. Thlarau Thienghlim chu ding chun an ta ding ka ṭawngṭai a. Thlarau Thienghlim sin thaw ding ka ngen che. Sal intanghai nangin ṭhuoi suok rawh. Chu ding chun Thlarau sin thaw ding chein ka ṭawngṭai a. Vawisanin ka ṭawngṭai a nih. I thu in kuoma ka hril ta hi, thlamuong takin um ro, keiin khawvel ka ngam ta. Hallelujah, ropuina chawimawina kan hlan che. Vawisanin thu i hril a, lawmthu kan hril che. Hallelujah. Mi chapohai, inhnuoihai dawm kang la. Hi khawtlang indin thar rawh. Lal Isu, chu ding chun ka ṭawngṭai a. Thlarau Thienghlim, taksa damna char hi thu i hril nuom naw. Thlarau damna khawm thu i hril nuom a nih. Chu ding chun i sie lo kei tling lo takin ka ṭawngṭai. Elisa maicham sukkangtu kan hi khawtlang thlarauin sukkang thar la. Tisahai kang fai sien la. Aw, tisa maicham kang.